So here I bow to lift you high, Jesus, be glorified in all things, and for all my life I am yours, forever yours. Your love outlasts the deepest pain. Your arms still reach the furthest place. Your light still shines to light up the darkest night. The waters rise beyond the shore, though mountains fall, still I am yours. Your name is still great, still greater than all other names. You are more than enough, you are mighty to save. You are all that you've said you will be. You have already won. You laid death in the grave. Through the power of the cross, I am free. The waters rise beyond the shore, though mountains fall, still I am yours. Your name is still great, still greater than all other names. Your name is still great, much greater than all other names. You are more than enough, you are mighty to save. You are all that you said you will be. You have already won. You laid death in the grave. Through the power of the cross, I am free. Through the power of the cross, I am free. You overcame the darkness. You rose up from the grave. You overcame my failures. God, you will never change. You overcame the darkness. You rose up from the grave. You overcame my failures. God, you will never change. 'Cause your name is still great, much greater than all other names. You are more than enough, you are mighty to save. You are all that you said you will be. You have already won. You laid death in the grave. Through the power
deepest pain, your arms still reach the furthest place. Your light still shines to light up the darkest night. After the pride, after the fall, the hands of mercy open wide. After the rain, after the flood, you set your promise in the sky. The God who was and is to come has been the same for me. After all these years, you've never given up. After all these years, you're constant with your love. It amazes me. After all you've done, it amazes me. You're still running after us. After the cross, after the shame, no power of hell could ever taste your perfect life, your gift of grace that testifies beyond the grave, still testifies beyond the grave. After all these years, you've never given up. After all these years, you're constant with your love. It amazes me. After Klein Tristan en Olivia, ons harte is baie seer saam met julle. Tannie Eileen, Humbert en Tannie Eileen Vosloo, Koenie en Jolien, Raymond en Mandy, Johanay Vosloo, Desmond en Leandi en Chantel. Ek het 'n skrif op my hart gevoel net vir die familie vanmiddag en dit kom uit Psalm 94 vers 19. Dawid skryf, hy sê, toe ek met baie onrus in my binneste sit, het u vertroosting my tot rus gebring. En dis regtig ons gebed vir julle, dat die Here se rus oor julle sal kom, dat die Here se troos oor julle sal kom in hierdie tyd wat volg. Dis aan my voorreg om vir 'n oomblik die begrafnisbrief te lees, en julle is welkom om te volg in die blaadjies soos wat dit daar aangeteken is. Die eerste een is van sy moeder, A letter to my son. I closed my eyes for but a moment, and suddenly a man stood where my boy used to be. I may not be able to hold you in my arms again, but I will always carry you in my heart. You gave me so many reasons to be proud of the man you became. Watching you become a husband and a father was one of the greatest treasures. The proudest moment for me was telling others that you are my son. I love you now and forever until we meet again. Love, Mom.
To our brother, Mitch, Brother Bear, it's with heavy hearts and tear-filled eyes that we write these words to you. The pain of your absence is almost too much to bear, and the void left by your departure feels unreal. There are no words that can adequately express the depth of sorrow we feel knowing you are no longer with us. In these last few days since you've been gone, the world has lost some of its vibrancy. The laughter has faded and the days seem to drag on. Know that you will love beyond measure and your memory will live forever. Be cherished in our hearts. We will hold on to the countless memories we shared, the laughter, the love, and the bond that will never be broken. Gone fishing till we meet again. Love, Koenie en Jolene, Raymond en Mandy. En dan die formele begrafnisbrief. Julle is welkom om te volg. Mitch Hendry passed away on the 8th of March 2024 at the age of 42. He was born on April the 15th in 1981 to Michael and Eileen Hendry in Johannesburg. Mitch was a passionate and skilled fisherman. Finding solace and joy in the tranquil waters, he navigated with expertise. His love for fishing was matched only by his love for his family, whom he adored beyond measure. As a devoted father, he imparted wisdom, guidance, and boundless affection to his children, leaving an enduring legacy of love and strength. Mitch was a beloved husband, brother, and son. His kind heart, warm spirit, and infectious laughter touched the lives of all who had the privilege of knowing him. Mitch will be deeply missed by his children, Tristan and Olivia, his mom, Eileen Hendry, and in-laws, Bert and Eileen Vosloo, his siblings, Koenie and Jolene Jackson, Raymond and Mandy Papenfoos, Johanne Vosloo, Desmond and Leandi Steinfort, and Chantel, who he dearly loved, as well as a multitude of family and friends whose lives he enriched with his presence. Though he may no longer walk with us, Mitch's spirit will live on in the memories and hearts of all who knew him and loved him. He will be forever remembered for his kindness, his strength, and his love for fishing. Rest in peace, Mitch. Your light will continue to shine brightly in our hearts for eternity. Ek wil jou uitnooi vanmiddag, ons gaan 'n lied saam sing en ek wil jou uitnooi om saam te staan en kom ons begin hierdie diens vandag net deur die Here se naam groot te maak, om te prys vir wie hy is. Hy is die God wat in beheer is, hy is die God wat ons by die naam ken. Hy ken elkeen van ons, hy ken ons pyn, hy ken ons seer en kom ons begin deur sy naam groot te maak. Wil jy nie saam met my opstaan en dan gaan Jaco ons lei in 'n lied. Dankie. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I'll worship your holy name. The sun comes up, it's a new day dawning. It's time to sing your song again. Whatever may pass and whatever comes
Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I'll worship your holy name. You're rich in love and you're slow to anger. Your name is great and your heart is kind. For all your goodness I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to find. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship your holy name. Sing like never before, oh my soul, I'll worship your holy name. And on that day when my strength is failing, the end draws near and my time has come, still my soul will sing your praise unending. 10,000 years and then forevermore. And I bless the Lord, bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I'll worship your holy name. Yes, I will worship your holy name. I will worship your holy name. Here Jesus, vanmiddag aan die begin van ons tyd saam wil ons U kom eer, ons wil U kom prys, Here, vir U goedheid, U getrouheid in ons lewe. En Here, ons wil dankie kom sê vir Mitch se lewe. Ons wil dankie kom sê vir die ongelooflike mense wat U hom gemaak het, dat U hom ken, dat U hom by sy naam geroep het. En Here, dankie vir soveel genade vanmiddag in hierdie plek. Dankie dat U met ons wil praat. Dankie dat U ons trane gaan afdroog, Heilige Gees. Kom seën ons tyd saam in Jesus se naam. Amen. Jy is so welkom om jou sitplek te neem. Ek dink in oomblikke soos hierdie besef 'n ou dat aan die einde van ons lewe daar eintlik maar net een stuk hoop is, en dit is in die genade van God. Baie bekende teoloog het hierdie frase bekend gemaak, falling into the hand of God. Dis ons storie, aan die einde van elkeen van ons lewe is daar net een ding wat oorbly, dis genade. Sien, ons lot word nie bepaal deur die goeie werke wat ons gedoen het nie, of die goed wat ons gemis het nie. Ons lot word nie bepaal deur die herkoms van ons familie of ons kerkkultuur of in watse gemeente jy vandaan kom nie. Ons lot word ook nie bepaal deur ons selfs hoe goed ons was vir mense of hoe incredible persoon ons was nie. Ons lot word bepaal deur een ding, en dis die genade van God. To fall into the hand of God. En ek dink soms in
in hierdie spesifieke situasie, vra jouself, maar hoe ver strek God se genade? Kan ek op 'n punt kom waar ek God se genade kan uitput? Het ek nou God se genade opgebruik? Het ek die einde van sy genade bereik? Kan ek vandag vir jou goeie nuus gee, dat God se genade verras ons altyd. Grace surprises us. Die storie van Abraham, wat sy seun moet gaan offer. Op die regte oomblik gee God genade in 'n rammetjie wat daar in die bos is. As jy net gou dink aan Paulus se lewe. Hoor gou 1 Timoteus 1 vers 13 tot 14. Hoor gou hoe God se genade verras. Hy sê, dis Paulus wat praat, hy sê, ek was voorheen 'n lasteraar en 'n vervolger, 'n kwaaddoener. Maar hoorie, maar ek het barmhartigheid verkry. En die genade van ons Here was oorvloedig. Oorvloedig met geloof en liefde wat daar in Christus is. Paulus sê, as jy my geskiedenis ken, is ek die een persoon wat nie kwalifiseer vir die Here se genade oor my lewe nie. Paulus het Christene doodgemaak en hy het gedog hy doen God 'n guns, en in daai oomblik is dit waar die Here se genade deurbreek in sy lewe. Nie net genoeg genade nie, sê die woord, oorvloedig, dat daar nog oorbly. Dis oorvloedige genade vir 'n moordenaar, 'n sondaar, 'n vervolger van Christene. Dink gou saam met my aan die vrou in Johannes 8, die vrou wat gevang is in oorspel. Sleep haar uit, die godsdienstige leiers, die dominees, die pastore, sleep haar uit in die middel van die stad en sê, ons wet sê, so 'n vrou moet doodgegooi word met klippe. Jesus, wat sê u? Jesus sê, as jy geen sonde het nie, dan kan jy maar die eerste klip gooi en almal drop hulle klippe en beweeg uit. En hoor gou wat sê Jesus vir Johannes 8 vers 11. Hy kyk hierdie vrou in haar oë en hy sê, ek veroordeel jou nie. Dis genade wat verras. Hy sê, gaan en moet dan van nou af nie meer sondig nie. Sien, genade verras ons. Seker een van die mooiste oomblikke waar genade ons verras is aan die kruis. Jesus word aan 'n kruis vasgenaal vir ons sonde, vir ons dood. Dis die Romeinse soldate wat besig is om hom dood te maak. Hy het elke rede om haat en kwaad te wees en verwerp. Maar hoor hoe breek genade deur. Hy kyk na hierdie mense wat besig is om die seun van God te kruisig en hy sê, Lukas 23 vers 24, Vader, vergeef hulle. Nie Vader, straf hulle. Vader, kry hulle van hierdie aarde af nie. Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Sien, ons het geen begrip van die omvang, die diepte, die wyte, die breedte van die genade van die Here oor 'n mens se lewe nie. Ons dink ons verstaan dit, maar ons het geen idee. Ons kyk uit 'n menslike perspektief en sê, God is sekerlik soos wat ons is. Ons sê, dis verkeerd, dis reg, want dit maak dat ons veilig voel. Maar God is die een wat die reëls maak en, soos in my huis, as 'n pa, maak ek die reëls, maar ek weet ook waar is die uitsonderings. Sien, God se genade verras. Petrus se lewe. Petrus sê, net voor Jesus se kruisiging, Here, ek sal U nooit alleen los nie. Ek sal vir U veg. Ek gaan saam met U. In die oomblik waar Jesus Petrus die nodigste het, verloon hy hom as gevolg van 'n meisie wat vra, was jy saam met hom? Kan jy dink die skaamte, die teleurstelling van Petrus in homself, die pyn wat hy dra. Ek het hom verraai. Ek het hom een kant toe geskuif. En dan genade verras. Na Jesus se opstanding, Johannes 21, maak hy vir Petrus 'n ontbyt op die strand.
En hy vra hom, hy gee hom 'n tweede kans. Hy vra, het jy my lief? Petrus sê, ek het U waarlik lief. Hy vra hom 3 keer. Soos daai aand 3 keer gekraai het, kom gee Jesus vir Petrus 3 keer genade. Genade is goddelik, dis nie menslik nie. Ons verstaan dit nie. Sien, barmhartigheid of mercy is net om nie te gee wat jy verdien nie. So jy doen iets verkeerd aan my en ek kies om nie te reageer daarop nie. Genade sê, God kyk na ons, hy sien ons tekortkominge, hy sien ons foute en nie net gee hy nie wat ons verdien nie, maar hy kies om te seën. Hy kies om te bless. Dis genade. Johannes skryf, hy sê, Jesus het gekom en nou ervaar ons genade op genade. Grace on top of grace. Sien, is in oomblikke soos hierdie vandag, waar genade skielik vir ons begin sin maak. Dis in oomblikke soos hierdie waar ons 'n klein stukkie sien van hoe groot God se genade is. Sien, ons val vas in die vraag, Here, waarom, hoekom, hoe nou? Sien, maar 'n sinnelose vraag om te vra. Dis vrae wat nie antwoorde het nie. Ons het nie insig nie. Maar God se genade verras. So, kan ek vandag vir jou sê dat die keuse wat Mitch gemaak het die regte keuse was? Nee, ek kan nie. Dis nie 'n goeie keuse nie. Dis nie goed nie. Dis nie God se wil nie. Maar kan ek vandag vir jou sê dat God se genade verras? Ja. God se genade verras. En ek wil jou vat na hierdie skrif en ek hoop hierdie een waarheid tref jou hart vandag. Want hoor wat skryf Paulus. Paulus was die moordenaar, hy was die een wat Christus vervolg het. Nou kom hy en hy's deel van die apostels en hy het 'n baie moeilike pad om te stap. Op 'n stadium roep hy uit na die Here toe en hy sê, Here, vat hierdie struggle, vat hierdie pyn, vat hierdie suffering waardeur ek gaan weg. En dan sê die Here die volgende vir hom. 2 Korintiërs 12 vers 9, hy sê, Jesus sê vir hom, my genade is vir jou genoeg. Want my krag word in swakheid volbring. Daarom sal ek baie liewer op my swakhede beroem, sodat Christus se krag my kan beskik. Ek hoop jy hoor vanmiddag. God se genade is genoeg. Sy genade is oorvloedig. Sy genade was oorvloedig vir Abraham, vir Moses, vir Paulus, vir Dawid, vir Petrus, vir die moordenaars aan die kruis, die dief aan die kruis, die lys gaan aan. God se genade was genoeg. Hoor mooi, God se genade was genoeg vir Mitch. God se genade was genoeg vir my. God se genade is genoeg vir jou. Die enigste vraag wat oorbly is, ontvang jy God se genade? Is jy bereid om te sê, Here, ek wil dit ontvang. Hierdie genade wat genoeg is, hierdie genade wat oorvloedig is. My arms is oop, my knie is gebuig. Ek ontvang Christus, ek ontvang sy genade. Daarmee wil ek jou regtig bemoedig. Dit is so mooi, Paulus skryf op 'n stadium en sê, die wat in Christus is, die wat Jesus ken, treur nie soos wat die wêreld treur nie. Wat bedoel hy daarmee? Sien, ons treur want dis hartseer om iemand te verloor. Maar ons treur nie vir die vir ewig verloor van 'n mens nie. Ons treur vir die nou. Maar ons het hoop binne in ons hartseer. Dat die God wat van die begin af sy beloftes nagekom het, ook in die toekoms sy beloftes sal hou. Dat hy alles nuut maak. Dat ons eendag saam met hom gaan wees. Dat ons in heerlikheid by Christus sal wees. Soos dat ons nog altyd gemaak is om te wees.
Baie keer leer predikante 'n ou oor die hemel en dit lyk asof hy ook nie verstaan wat daar aangaan nie en ek doen nie. Maar een ding weet ek, dat wanneer ons saam Christus sal wees, sal dit beter wees as alles wat jy nog ooit in jou hele lewe beleef het. Die teenwoordigheid van jou Skepper, om te leef in afhanklikheid van hom, in sy teenwoordigheid, om mekaar te geniet, sonder om kwaad te word, sonder om slegte goed te sê oor mekaar. Ons leef net in God se liefde vir mekaar. Dis wat die woord ons mee bemoedig wanneer ons treur. Ek wil regtig vanmiddag vir jou bid. Dalk het jy nog nooit die Here se genade vir jouself beleef nie. Jy sit dalk hier vanmiddag en dink ek verdien dit nie. Ek kwalifiseer nie. Ek is die laaste persoon in hierdie wêreld wat God se genade kan ontvang. Dan wil ek vir jou sê, my vriend, my vriendin, as God sy genade beskikbaar maak oor jou lewe, sê dit nogals dat hy iets sien binne in jou. Wie sien hy? Sy seun. Hy sien die waarde van toe hy jou oorspronklik gemaak het. En hy sê, hier's my genade, ontvang. As Paulus dit kon ontvang, dan kan jy ook. Ek wil vir jou bid vanmiddag. Here Jesus, hierdie is ons wete vandag. When we fall into the hand of God, al wat vir ons oorbly is genade. Here, die dag wanneer ons oë toemaak hier en oopmaak in die ewigheid, all that remains is grace. En my gebed vir ons vandag, die familie, ons vriende van Mitch, is that we will have a glimpse of grace. Dat ons sal sien in die volmaakte werk van Christus en die oorvloedige genade wat hy aan ons elkeen bewys het. Dankie Jesus. Dankie dat U gesterf het. Dankie dat U opgestaan het om hierdie genade moontlik te maak. Ons prys U naam vandag. Amen. Amen. Die familie het 'n klein presentation voorberei, net om te celebrate wie Mitch was. En wil jy nie vir 'n oomblik net saam met my kyk, en terwyl jy dit kyk, jy mag sê, Here, ek gaan hom mis. Jy mag afskeid neem. Maar wil jy nie saam met dit net sê, Here, U was so goed. Kyk na hierdie man. Kyk hoe mooi wat U in hom gemaak het. Wil jy nie saam met ons vandag sy lewe vier nie. Dankie julle. Run, run, river, carry me home to the ocean. The river and the road, take me home to the ocean. The friends in my life, like stars in the sky, leave the lights on. I'm trying to get back home, the river keeps on flowing to the ocean. The angels above me, they sing that they love me, oh Lord. I'm traveling alone, so far from home and Lord. Oh no, angels, please don't leave. I'm trying to get to her with the love she deserves, Lord, please. Playing my guitar, laying underneath the stars for you. In the light of the moon, I'll be forever singing tunes for you. When the stars are aligned, like the colors in your eyes, greens and blues. It's not when or whether we'll always be together, it's true.
angel. And your love for me is all I need to keep believing. And the angels above me, they sing that they love me, oh Lord. I'm traveling alone, so far from home and alone. Oh no, angels, angels, please don't leave. I'm trying to get to her with the love she deserves, Lord, please. Oh, please, don't leave me, only me. Liewe Mitch, as 'n stikkende hart 'n nuwe begrip kon kry, het jy dit nou moontlik gemaak. Geen woorde sal ooit genoeg wees om die seer en verlies in ons harte ooit oor te kan dra of neer te lê nie. Vir 16 jaar het jy tydlose herinneringe agtergelos by elkeen van ons. Herinneringe wat geen prys ooit sal dra nie. Jy was verseker one of a kind. En laat ons nou nie vir ou daas mekaar jok nie. Dit was nie altyd maklik om van jou te hou nie, maar dit was altyd moontlik om vir jou lief te wees. As Extreme 'n bynaam gehad het, was dit jy, Mitch, want dit is presies hoe jy gelewe het. Geen uitdaging was vir jou te groot nie. Jy het dit gevat en ook geown op jou subtle manier. Ons is dankbaar vir die tyd wat jy vir ons geleen was. Ons koester elke oomblik saam jou en jy sal vir altyd voortlewe in ons harte. Ons moes ongelukkig opnuut besef dat die lewe maar wel 'n asem lank is en sal ons altyd hoop vir 'n ou laaste gesels en catch-up saam met jou. Ons sal vir altyd dankbaar wees vir die onvoorwaardelike liefde wat jy uitgestraal het na jou gesin. Jy was 'n fenominale pappa vir Tristan en Olivia en dit kan niemand ooit by jou wegvat nie. Vir jare lank het jy graag verwys na ons as die Jerry Springers. Ons wil jou vir oulaas net graag herinner dat jy meestal deel was van daai show. Jy het seker gemaak dat jy behoorlik gejerry word en dan lag jy ook nog seker lekker hieroor. Nou ja, liewe Mitch, ons groet jou vandag met swaar harte. Ons hoop jy rus langs die mooiste riviere met die grootste visse. Tot ons jou eendag weer sien. Peace out. Mandy is maar voor te kom. Don't worry about a thing, 'cause every little thing gonna be alright. Singing, don't worry about a thing, 'cause every little thing gonna be alright. Het is actually Engels geweest. Zeg maar Engels praat. Thank you everyone for being here today and for those who traveled far. But most of all, we want to say thanks to everyone here in Bloem. You guys are the ones that made a difference in Mitch's life when we were not here. One thing that was not on my list of things to do in 2024 was to stand here today in front of you all. How does one take 42 years and compress it into 5 minutes? I don't think it's even possible. Poets talk about a spot of time, but it's really a fisherman who experiences the eternity compressed into moments. Excuse, ek kan nie eens sien nie. No one can tell
what a spot of time is until suddenly the whole world is a fish. I was his twin. Most people didn't know he had a twin. But my sister Jolene was his pea in a pod. If we go through all the memories of Mitch, it would be him and his family, or fishing, or cycling, or camping. But one thing is sure, there would be fishing. When Kuni came into our lives, we were just 15, and then that's when Mitch got a brother. We didn't realize at the moment in time that that friendship would be forged in fire, or shall we say braaivleis. Any story at some point would include Kuni, and they had many adventures together. Mitch knew how to make any situation a party, and at some point, he would get up to some form of shenanigan. But one thing not many people knew is that my mom was the one who taught Mitch how to fish and entered him into every competition. She would take him fly fishing at work. He won his first fly fishing competition, boys under 16, at the age of 9, and made his first ever 200 rand. He also won a skipping competition in grade 3. I have the certificate. But as Kuni and Mitch would always argue at who could cast the furthest, and Kuni would always win. With fishing, isn't always how far you can cast, it's how you present the fly. And then Mitch got another brother, my husband Raymond. But there was always one thing missing, his other half. The day he brought Chantal home, we knew she was the one. Chantal, thank you for coming into his life and for making him a father and a husband. We will treasure that forever. Our family was almost complete when he had Tristan, because he could pass down the family name, and he had a son to take fishing. And then his Princess Olivia arrived, and our family was complete. Tristan and Olivia, your papa was really feeling. It's not easy standing here today. Mitch loved his dad, and when his dad passed away, and died, I knew he'd be okay. En Bert, jy het opgestaan en jy was 'n papa vir hom. En ek treasure met alles in my. My brother Bear, you were never afraid to live life to the fullest. You managed to compress 90 years of experience into 42 years. Even your weird adventures, like recording a fly fishing DVD on how to catch a barber on a fly. You were an entrepreneur and always willing to take on any challenge. Mitch's favorite movie was A River Runs Through It, and from a young little boy, he knew his son's name would be Tristan. And a quote from the book, I think we can all agree, is Mitch. I asked, "Do you think we should help him?" "Yes," he said. "I thought we were going to." "How?" I asked. "By taking him fishing with us. Everything could be fixed by fishing." Eventually all things merge into one, and a river runs through it. The river was cut by the world's great flood and runs over rocks from the basement of time. And some of the rocks are timeless raindrops,
under the rocks are words, and some of those words are theirs. I'm haunted by waters. Mitch was at his happiest on the water. Mitch, you can't believe the voyage left behind. We will always remember you. My prayer for everyone here is to know that he might be gone, but we all remain here today. We can be angry that he is gone. We can be angry that he left too soon, but today we have a choice to decide on how we live, how we remember, and how we move on from this pain. My prayer for everyone here leaving today, know that God formed you in your mother's womb. You were predestined before the creations of the world. Everyone has a path planned out by God. You can decide to walk in it. Thank you. Thank you, Mandy. I'm going to be reading the thanks in Afrikaans. Please understand I'm a Soti from the southern suburbs of Cape Town, so I do apologize in advance. Bedankings. Hendry du Plessis, jou ondersteuning en bystand die laaste jaar en spesiaal die week kan nie in woorde beskryf word nie. Net weet dat ons jou uit ons harte uitwaardeer. Pastoor Eugene Lombard en Doxa Deo gemeente vir die geestelike leiding en ondersteuning. André en Estelle Gering vir julle konstante vriendskap en bystand. Bert, Dada, soos jy genoem het, Desmond, Swaar en Mossie. Julle was baie na aan Mitch en was altyd daar vir hom. Hy was vir julle baie lief. Dankie vir die laaste week spesifiek en dit wat julle vir hom beteken het deur die jare. Abri Ackerman, jy was Mitch se regterhand en ons waardeer al jou opofferings. Emmanuel, begrafnisdienste, Jeanette en Ross vir die gedigte, liefdevolle en altyd professionele diens. Weet julle is altyd in ons harte. Connie, Jolene, Mandy, Raymond en Ma Eileen vir die reëlings deur 'n moeilike tyd en die liefde wat julle vir Mitch gehad het. Chantal wil ook net vir Elsie, haar naaste vriendin en familie bedank vir elkeen van hulle se liefde en ondersteuning. Julle weet wie julle is. Julle het my gedra deur die tyd. En dan, al die familie, vriende en kennisse vir die oproepe, boodskappe, gelede en bystand oor die laaste week. Ons waardeer dit opreg. Baie dankie. Ons is aan die einde van ons tyd saam en 'n laaste dankie vir elkeen se bydrae vandag en dat julle saam met ons kom vier wat die Here in Mitch se lewe gedoen het. Ons gaan dan nou aan die einde kom en ons wil julle graag uitnooi soos wat ons hier uitbeweeg. As jy net reguit aanstap, het ons 'n conference fasiliteit so aan jou linkerkant waar daar bietjie versnapperinge sal wees. So julle is welkom as die musiek speel om op te staan en uit te beweeg. En die laaste song is een wat sy ma voorgevra het. So geniet die dag en liefde vir almal. Dankie. Julle kan maar opstaan en beweeg. Dankie. Masses ended, children of the Lord, take God's word to others, as you heard it spoken to you. Go, the masses ended, go and tell the world, the Lord is good, the Lord is kind, and loves us everyone. Go, the masses ended.
Run, run, river, carry me home to the ocean. The river and the road, take me home to the ocean. The friends in my life, like stars in the sky, leave the lights on. I'm trying to get back home, the river keeps on flowing to the ocean. The angels above me, they sing that they love me, oh Lord. I'm traveling alone, so far from home and Lord. Oh no, angels, angels, please don't leave. I'm trying to get to her with the love she deserves, Lord, please. I've been playing my guitar, laying underneath the stars for you. In the light of the moon, I'll be forever singing tunes for you. When the stars are aligned, like the colors in your eyes, greens and blues. It's not when or whether, we'll always be together, it's true. And the angels above me, they sing that they love me, oh Lord. I'm traveling alone, so far from home and Lord. Oh no, angels, angels, please don't leave. I'm trying to get to her with the love she deserves, Lord, please. And sometimes I feel like my heart's gonna burst at the seams. And sometimes I think it's just love that we want, oh indeed. And sometimes I feel like I'm leaving too much in my dreams. And sometimes, oh Lord, let me be. Let me be whole. How you feel like I'm feeling, searching for the meaning of it all. I spend all my days trying to make some sense of it all. The ocean and the seas and the wind-blown trees are changing. And your love for me is all I need to keep believing. And the angels above me, they sing that they love me, oh Lord. I'm traveling alone, so far from home and Lord. Oh no, angels, angels, please don't leave. I'm trying to get to her with the love she deserves, Lord, please. Oh, please, only me, only me. Don't worry about a thing, 'cause every little thing gonna be alright. Singing, don't worry about a thing, 'cause every little thing gonna be alright. Rise up this morning.